السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Alhamdulillah, teppajaki patarakkai tanra asukkuruketta lao ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye wennie wenni Salasa, pada engkasiki napaddeppungeng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarekkuammengngi maringkalingaki ri tujunna agamata, napada madeceng ateka'ta, magelloi appassewwatta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, makessing toi bateta massompa lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba de'tu naulle makessing alalena iyaro ateka'e sibawa pakkasiwiyangnge, sangadinna narekko diagguruiwi. Ya. Iyaro lagi diaggurui, ya, betul-betul nasaba Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkotopa naritu sappaki sikira-kira guru iya weddingnge jellokakki pada-pada toha iya napueloe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkotopa naritu Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nasaba biasa memettu kita yang memutuskan untuk hijrah, melo'ni diseddi magguru missengngi agamata, natakko iyaro laleng najellokangngi tauwe, tennia makkeda jalan pintas, nekke de' mabela namakkalu-kalu, na de' to nissengngi cappa'na. Ya. Padahal sitongeng-tongenna iyaro agamata marippe'i. Agama ini mudah. Agama ini sesuai dengan fitrah. De' naparellu ladde' makkeda maccapa tauwe, nappa naulle massempajang, nappa wedding magello ateka'na. Makkedaki makkuliapi. Nasaba iya makkukkoe samanna sedding iyaro ateka'e masussai dipahang. Terutama dalam hal yang paling inti, yaitu mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Situli iyamiro napallisu-lisu makkeda, "Akkeleng, akkeleng, akkeleng." De' naterima akkeleng iyewe. Padahal, ya, iyewe agamae dallele. Yakko narampeni Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, makkotopa naritu Nabitta sallallahu alaihi wasallam, dimunri pero makkeda dipahangngi hikmahnya yarega na de'. Ya. Narekko dipahangngi, alhamdulillah. Sebab makkeda memang itu Puang Allah Ta'ala, "Yu'til hikmata man yasha. Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira." Nasaba, ya, sesa idi rupa tauwe, iyapa namelo pigau'i seddie parenta narekko nissengngi hikmahna. Aye makkasola to ye. Magani kira-kira sempajangnge makkeda de' welo massempajang narekko de' wissengngi agaro hikmana iyaro sempajang subuh dua rakaat. De'na tu diassempajang. Magiro na wettu loroe makkedaki, aga senna, tergelincir pi matahari nappa magi na de' siseddi paddeppungeng iyaro sempajangnge di awal pagi. Ya. Siseng istirahat ni matu. Ya, de'na sininna iyatu syariatna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala dulle periakkalengi de'. Ya, kotoni ye monro teppe'e. Di sinilah, ya, iman. Makanya ya, saya beberapa kali pertemuan, iya narampe Sahih Muslim itu berkaitan dengan iman, samanna seddi iyamiro haddese mallolisu. Padahal, ya, penguatan iman, yaregga iyaro aggurungnge ri tujunna ateka'e makkutopa naritu tauhide'e appassewwangnge, anu cedde memengmi, sangat sedikit. Nekiya, ya, makkuling, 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 ya, insya Allah diharapkan itu akan semakin, ya, kuat. Aja tebosang maringkalinga ri tujunna iye appassewwangnge. Ya, sebab inilah yanawe, apa namanya, masalah kesyirikan ini, yanawe lasa kaminang maraja yang paling banyak. Alhamdulillah, engka siki sambungiwi aggurutta ri dua kitta. Yang pertama Sahih Muslim, yang kedua iyanaritu kitab Al-Azkar wal Adab. Kani tamaki seddi bab, babul amri bil iman. Seddi bab ri tujunna parenta, ya, al-amr bil iman. Perintah untuk beriman billahi, lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Parenta mateppe lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu teppe'e, tennia makkeda narekko meloki mateppeki, narekko de tu mateppe. Ya, memang ketu aya'na makkeda, "Man syaa falyu'min wa man syaa falyakfur." Niga melo mateppe, niga de na melo, de na mateppe. Nekiya dengkelinga sambunganna iyaro aya'e. Nancangngi, diancangngi pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Man kana falyu'min wa man kana falyakfur. Inna a'tadna lizzalimina naran ahata bihim suradiquha. Pada tu idi launa narekko makkeda tu matoatta. Ya, yakko purani namparang, naccakki pigau'i, nameloki pigau'i atau ada sesuatu yang ingin kita pergi, neke purani deccang, biasa tu makkeda tomatoa ya, pigau'ni se. Ya. De tu nakkeda nasuroki pigau'i de. Itu adalah bentuk larangan. Jadi tennia, bukan pilihan iyaro teppe iyaro. Nekke naparentangi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga perintah berarti wajib. Mateppeki lao ri Puang Allah Ta'ala wa rasulihi, makkotopa ritu lao ri surona. Wa syara'i'id dini, nennia sininna, ya, syariatna agamata. Dan kewajiban kita terhadap syariat itu adalah at-ta'zim, dipakarajai. Agi-agi. Ya. Agi-agi. Yenewe nasaba kita tidak pungkiri bahwa sebagian syariat ini diamalkan oleh kelompok tertentu. Ya, bahkan ditampakkan menjadi ciri khas oleh kelompok tertentu. Nekia assaleng polemo di agamata dalam hal-hal yang seperti ini, zawahir, ya, yang sifatnya yang nampak, tidak boleh kita hinakan atau rendahkan. Pada-pada misalnya jenggo, deki wedding. Ya, kadang kasih pajenggo-jenggo. Misalnya meninggikan kain di atas mata kaki, kadang kete, aga senna, to banjir. Dan sebagainya. Itu tidak boleh. Jadi, kewajiban kita terhadap syariat Allah Subhanahu wa Ta'ala yaitu at-ta'zim. Wad du'ai ilaihi, makkotopa naritu diattampang. Ya, itu agamae diattampang. Tennami aga senna diangobbireng. Kita ajak orang. Wassu'ali anhu, makkotopa naritu diakkutana. Jadi itu agamae narekko engka de dipahangi makkutanaki. Wa hifdhihi, nennia topa dijagai. Wa tablighihi man lam yablughu, diappalettukengngi lao ri tau de'e nalettu, ya, pappangaja, yarega paddissengeng ri alena. Hadis mammulanna pole ri Pangulutta Abdullah bin Abbas radhiyallahu, ya, anhuma, ya, siaga hadis e, lo maneng mi pada. Dan di sini ciri khasnya, selalu saya ulangi, ciri khasnya Imam Muslim itu detail di dalam penukilan hadis. Makkedaki loro pada, ya. Kan tetapi setiap ada perbedaan lafaz itu didatangkan lagi dengan sanad yang berbeda. Detail. Sisala tu ya ko Sahih Bukhari, ya ko Al-Imam Bukhari itu fokus pada tema. Ya gangkanna yaitu Sahih Bukhari biasa itu hadis makkuli-kuling. Keseddi hadis berada di 16 tempat di dalam Sahih Bukhari dengan sanad yang berbeda-beda. Ya. Kemudian, yakko meloki runtu itu hadis e sokkui lapalenna, kene ko ini Sahih Muslim. Yakko Sahih Bukhari de, biasa mato sokku nekia, metode Imam Bukhari itu adalah at-taqti', memotong-motong hadis. Ya, bettuanna yakko yasi narampe nala si cedde ye hadisna. Ya. Beda dengan Sahih Muslim. Makanya, yaitu naseng panritata, ya, laqad faqal Bukhari sihhatan, maka sungguh Sahih Bukhari, Imam Bukhari itu, ya, istimewa dari segi kesahihannya. Kama faqa husnas sina'ati Muslim. Sebagaimana dalam hal susunan dan sistematis penyusunan hadis itu lebih, apa namanya, lebih tinggi Sahih Muslim. Pole ri pangulutta Abdullah bin Abbas. Makkedai, "Qadima wafdu Abdil Qais ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Engkani mangolo utusanna Abdul Qais lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Faqalu, pada makkedai, "Ya Rasulullah, eh surona Allah Ta'ala. Inna hadzal hayya min Rabi'ata." Makkeda ikkeng yewe kita ini dari kabilah Rabi'ah. Wa qad halat bainana wa bainaka, ya, kuffaru Mudhar. Ya. Iyaro makkeda iya simata hala-halangiki, ya, selama ini, iyanaritu kaum kuffar Mudhar, orang-orang kafir Mudhar. Fala nakhlusu ilaika, de tongeng wedding, aga senna, de tongeng nulleki lettu lo ridi, ya, lo ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, illa fi syahril haram, sangadinna di uleng-uleng al-haram. Siampuleng uleng haram? Berapa bulan bulan haram? Hah? 4 bulan. Aga ero? Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, Rajab. Ya. Inna iddatasy syuhuri indallahi isna asyara syahran fi kitabillah. 12 bulan, di antaranya minha arba'atun hurum. Ada 4 bulan itu adalah bulan yang, ya, Allah Subhanahu wa Ta'ala muliakan. Yaitu diasengnge haram, artinya mulia, ya. Itu haram, mulia. Makanya makkedaki Masjidil Haram, yaitu masjid yang mulia. Tanah haram, ya, jadi ugi diaseng makkeda tanah maraja, ya, yaitu tanah yang dimuliakan. Saking dimuliakan itu haram hukumnya mencabut, apa namanya, tumbuhannya, membunuh hewannya. Haram. Iyatu aseng-asenna ulengnge, nama-nama bulan itu sudah ada sebelum Islam. Ya. Dan iyaro disukkuruki makkeda penamaan bulan-bulan yang kalau kita sekarang bulan Hijriah itu adalah betul-betul sesuai dengan asal penamaannya, bettuanna wettu aga nappammulai, dipammulai iyaro ulengnge. Begitu namanya. Ya. Pada-padanna Muharram. Ya. Kemudian, ya, Safar. Ya. Kemudian Muharram, ya. Saba magai, ya, iye wettu-wettu, ya, memang dilarang untuk mengadakan pertumpahan darah, nasaba iye to biasangenna arae, ya. Memang kebiasaannya yakko aga senna engka metto wettu-wettu istirahat na mammusu. Ya. Yakko narapi si wettu Safar, ya, kosong maneng si bolana lo massappa. Ya. Kemudian Rabi', ya, itu musim semi, ya, musim Rabi', Rabiul Awal, Rabiul Akhir. Kemudian Jumada, pada maddibola maneng. Sebab Jumada, yaitu bettuanna Jumada itu artinya membeku, wettu kecce. Ya. Kemudian Rajab artinya, ya, ini lagi kembali bulan haram, tarjibiha, karena bulan ini dimuliakan. Aga si pura Rajab? Ya. Aga? Sya'ban. Magani riasengngi Sya'ban nasaba litasya'ubiha. Aye uleng mammusui. Gangkanna tasya'ub itu artinya berkabil, berpecah-pecah. Menjadi syu'bah-syu'bah, bangsa-bangsa. Ya. Kemudian setelah itu, mattamani uleng Ramalang. Magi na diasengngi Ramalang? Ya, litarmidiha. Nasaba iyaro wettu-wettu pellai. Ya, iyaro ammulangenna iyaro Ramalang. Ya. Ar-Ramda, berasal dari kata Ar-Ramda, artinya panas. Nappa pura si Ramadan, aga pura Ramadan? Syawal. Aga niaseng Syawal? Itu diaseng Syawal. Itu ontae narekko wettu menre'i ikko'na itu. Keto makkeda panritae, itu waktu-waktu dia mau dikawini. Keto makkeda de'. Ya. Yaitu berkembangbiaknya hewan di situ. Kemudian mattamani Zulqa'dah, aga diaseng Zulqa'dah, tudangngi bettuanna monro radde di bolana natajengngi, ya, masuk musim haji, tamani Zulhijjah. Ya, masuk Zulhijjah. Jadi itu penamaannya. Ya, tidak ada yang bertentangan dengan agama ini. Ya. Beda itu dengan penamaan-penamaan yang kalau Masehi. Itu sangat identik yakko tennia aseng dewana, puanna, aseng rajana, atau ratu-ratunya. Ya. Seperti, ya, apa namanya? Ya, bulan-bulan Masehi, Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni. Iyaro diala sukkuru. Jadi, fi syahril haram, betul-betul narekko sudah datang ini bulan haram, maka berhenti. Nappa wedding lolo, lo siruntu Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makkedani, "Famurna bi amrin na'malu bihi." Ya, nasaba tiga pa wettu siruntuki, taparentangang memenna amalan-amalan iya weddingnge dipigau, wa nad'u ilaihi, makkotopa naritu weddingnge diappagguruang, bettuanna diattampang, di kita dakwakan, ya, man wara'ana, ya, kepada orang-orang di belakang kami, artinya di kampung. Tapi da memenna. Nasaba maga, na sarekkuammengngi wedding utiwi yewe aga tapparentangngi. Qala, makkedani Nabitta, "Amurukum bi arba'in." Melo'ka parentangekko nasaba eppa. "Wa anhaakum an arba'in." Makkotopa ritu melo'ka mappesangkangngi pole ri iko tu mennang nasaba eppa. Iyanaritu mammulanna al-imanu billahi. Iyarega dibaca al-imani billahi. Iyanaritu mateppe lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iya mammulanna. Jaji, iyatu teppe'e napparentangngi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, makkotopa naritu Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Diasengnge parenta wajib. Ya, jakkiamma diasengngi pilihan. Tennia. Ya, ateppe'ki lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iya teppe'e magampang dipau, iya masussa diola. Ya. Terutama iyatu kaminang masussa iyatu, ya, al-imanu bil qada'i wal qadar. Ya, beriman kepada, ya, qada dan qadar. Takdir baik dan takdir buruk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Yakko dipau malemma tu. Lomo dipau. Nekia, narekko nakennani paccoba, ya, itu kan hantaman pertamanya itu lao ri atekata. Akidah. Nappa makkedaki manulle mappakko. Ya, cari. De dappa lisu lao ri Puang Allah Ta'ala. Kada ya, pura napattentu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada idi iye marencana meki bawang. Ya, di aga senna dipassangka bateta makkareso nekia. Puang Allah Ta'ala punna elo. La haula wala quwwata illa billah. Jaji, de tu gaga atennangeng nappunnangi to de gaga teppe'na. Yakko dita masennang, nulle pakkitani. Ya. Nasaba iyatu tauwe la ada zahirnya, ada batinnya. Yakia makkedaki, wah, iyaro kapere e sennang pa dita. Masennang dita nekia, taitani. Ya, di sebagian negara mungkin, ya, biasa diengkalinga engka. Yakko engka masalah bunuh diri dan sebagainya. Atau nappa lao aga senna minuman-minuman, ya, alkohol, khamar, dan sebagainya, atau dia pergi di tempat-tempat tertentu, ya, untuk mengobati stresnya itu. Yakko idi agamata, yakko magelloi teppe'ta, mappalisuki lao ri Puang Allah Ta'ala, iyaro Nabitta kalau mendapatkan perkara yang membuatnya, apa namanya, tafza', ya, tafza'uhu, perkara yang membuatnya kaget atau, apa namanya, ya, maloppo nasedding, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan salat. Sempajang Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Jadi, mateppe lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tsumma fassaraha lahum. Aga senna, nabettuangiwi Nabitta, najelaskangngi iyaro Nabitta aga diaseng teppe. Makkeda Nabitta, "Syahadati alla ilaha illallah." Sabbaiwi makkeda degaga wedding nasompa rupa tauwe sangadinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa anna Muhammadar Rasulullah, majeppu Muhammad surona Puang Allah Ta'ala. Wa iqamis shalah, tettongengngi sempajangnge, dua ni. Jadi, anre teppe, sempajang, wa ita'iz zakah, makkotopa naritu passui sekke'mu. Ya, tellu ni. Wa an tuaddu, ya, khumusa ma ghanimtum. Makkotopa naritu passui, ya, aga senna, khumus, seperlima dari harta ghanimah, harta, ya, hasil peperangan, rampasan perang. Wa anhakum, makkedasi Nabitta, dan saya melarang kepada kalian anid dubbai. Aga diaseng dubba? Iyanaritu lao, lao marakku. Ya, nappa diala iyaro lise'na, digeruangngi, nappa dipattamakiwi aga senna uwae, dipasicampuru'i aga karoma yarega na anggur. Itu cepat membuat, apa namanya, fermentasi. Ya, ini tempat ini. Ya, mappawaju matu iyaro, itu akan memabukkan itu. Ya, beberapa waktu itu akan memabukkan. Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang. Ya. Kemudian wal hantam. Al hantam ini pada mata iyaro onrong-onrong, kayak ini terbuat dari tanah tertentu yang kalau disimpan di situ kurma atau, ya, minuman, biasanya kurma campur air, difermentasi, itu akan membuat orang mabuk. Kemudian, ya, aga senna an-naqir. Aga diaseng an-naqir, iyanaritu pong batang karoma. Yarega batang-batang, ya, ditebbangi nappa digeruangi matu iyaro, nappa dipattamakiwi potongan-potongan al-qutai'at, ya, dari kurma, lalu kemudian setelah dia aga senna, mabbusani fermentasinya, sudah berfermentasi, itu dicampur air supaya busanya itu apa, hilang. Lalu kemudian nappa nainung. Ya, itu akan memabukkan. Wal mukayyari. Wal mukayyari ini juga seperti itu. Tempat-tempat juga yang kemudian, ya, dialasi dengan, apa namanya ini, sejenis, ya, aspal. Jenis begitulah. Yang kemudian nanti akan mempengaruhi atau semua tempat ini akan memberikan dampak fermentasi kepada, ya, buah, sehingga kemudian akan memabukkan bagi orang-orang yang meminumnya. Iyae naccangi Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Yakko idi, nulle de gaga ya, de to gaga dipake ya. Nekia iyaro biasa dipake, iyaro diempe. Ya. Di aga senna tebba, apa direngi tebba aga. Itu kemudian nanti akan memabukkan tata, ya. Jadi itu apa ini? Mangkasae ballo kacci. Ini juga perlu dipahamkan nasaba, ya, masih banyak di antara saudara-saudara kita yang depa napahangi. Iyapa naseng harang narekko mabuk. Narekko de namabuk, oh, de na. Ya. Nah, padahal ini engka cerita, kata kubur, engka cerita. Engka seddi masigi, seddi kampung. Ya, makkeda iyaro imanna betul-betul pura minung tuak paja. Ya. Ya. Diakkutanangi makkeda, samanna seddi mabbu tuak, makkeda iya, mabbu tuak memang apa, iya den ressari. Wassele seribu nainung. Neke naseng de to namagaga alena, Pak, de to namabuk yakko ninung. Coba sampai di situ pemahamannya. Hah? Jadi ini perlu dipahamkan. Maka kira-kira yakko pura minung tuak apa nappa imang. Seddi tu lasa ya kampung ini. Kemudian, ya, hadis yang serupa, lomo pada yewe hadis selanjutnya. Makkedami Nabitta sallallahu alaihi wasallam, oh, tania, hadisna Abu Jamrah, makkeda, "Kuntu utarjimu baina yaday Ibni Abbas." Engkana sewettu saya menjadi penerjemah. Yaitu diasengnge penerjemah, tennia memang dari satu bahasa ke bahasa yang lain. Akan tetapi bisa juga sebagai penjelas, ya. Wa bainan nasi, dan di antara orang-orang. Fa atathu imra'atun tas'aluhu. Kemani seddi makkunrai maddeppe makkutana lao ri Abdullah bin Abbas, an nabidil jarri. Ri tujunna aga senna nabid, ya, yang disimpan di kendi yang terbuat dari tanah. Ya, tanah liat. Ini juga mempercepat fermentasi. Faqala, makkedani, "Inna wafda Abdil Qaisi atau Rasulullah." Makkeda Abdullah bin Abbas, iyatu makkutanangnge, engkana sewwa wettu utusan Abdul Qais na pole, aga senna, mangolo lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, makkeda Nabitta, "Manil wafdu au manil qaum?" Ya, siapakah kaum ini? Makkedai Rabi'ah, kabilah Rabi'ah. Qala, "Marhaban bil qaum, selamat datang." Makkeda Nabitta, "Au bil wafdi ghaira khazaya walan nadama." Ya. Aga diaseng khazaya, aja namu masiri-siri. Walan nadama, ya, jangan juga kemudian menyesal. Bettuanna jakkiammu iyaro siri'mu matu, ya, napassabari de muakkutana. Kamu tidak bertanya tentang, padahal kamu ini utusan. Akkutana memang ni. De tu matu namusesse iya alemu. Ya. Artinya jangan sungkan untuk bertanya. Jangan sampai malumu itu membuat kamu, apa namanya, tidak bertanya tentang perkara agama. Makkedani, qala faqalu, "Ya Rasulullah, inna na'tika min syukkatin ba'idah." Majeppu yewe idi pole mabelaki. "Wa inna bainana wa bainaka hadzal hayya min kuffari Mudar." Lalu kemudian yang menghalang-halangi selama ini ada orang-orang kafir Mudar. "Wa inna la nastati'u an na'tiyaka illa fi syahril haram." Ya, na de dulle lettuki ki sangadinna uleng harampi. "Famurna bi amrin faslin nukhbir bihi man wara'ana." Maka kemudian perintahkanlah kami perkara yang jelas agar kemudian kami juga bisa menyampaikan kepada orang-orang di belakang kami. "Nadkhulu bihil jannah," dengannya kita bisa masuk surga. Qala fa amarahum bi arba'in wa nahahum an arba'in. Lalu kemudian Nabi merintahkan empat hal dan melarang dari empat hal, dan kemudian menyebutkan hadis tersebut. Lalu kemudian riwayat selanjutnya, engka natambangengngi riwayat yarega adanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, makkedawi lil Asyajji, Asyajji Abdil Qais. Engka seddi tau riasengngi ditellai Asyajj. Asyajj ini, ya, menurut pensyarah hadis ini, makkeda namanya Munzir, Al-Munzir ibnu A'id. Ya, makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iya we tau e punnai dua alebbireng. Khaslataini yuhibbuhumallahu, yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, aga ero al-hilmu, Aga diaseng al-hilmu? Amaccangeng. Nasaba iyatu narekko maccai rupa tauwe, magelloi batena susungi warekkadana, magello to batena magasenna pigau'i ampe-ampe. Ya. Wal ana, makkotopa naritu, ya, ketenangan, tidak tergesa-gesa. Magiro nasaba, ya, adanna Nabi sallam ini keluar, nasaba ini Abdul Qais, wafdu Abdul Qais, iyaro ri wettu lettu'na di Madinah pada mapperi-peri maneng. Bon, lessoi pole di agasenna kendaraan yang mereka kendarai, de mettona nassiorangi, iyaro barang-barangna de nurusu'i. Ya, langsung datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang Al-Asyaj ini, yaitu Munzir bin A'id, de napperi-peri. No pole ri agasenna kendaraannya, nappa nassiorangi, nappa napadecengiwi barang-barangna maneng, nappa nasellewi wajunna. Ya, mengganti pakaiannya dengan pakaian yang terbaik, nappa loi mangolo ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ya, wettunna naita Nabitta sallallahu alaihi wasallam, langsung kemudian dia dipanggil, bahkan berada di sisi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nainappa makkeda Nabitta, "Iyawe tauwe punnai dua alebbireng napoji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu al-hilmu, amaccangeng. Kemudian wal ana, dan ketenangan, tidak tergesa-gesa." Ya. Magina diaseng amaccangeng, nasaba makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ya, makkeda pada engka ko ga melo kamu kalian berbaiat untuk diri kalian? Pada makkeda maneng, "Ya Rasulullah, kami datang berbaiat untuk diri kami." Nappa makkedai Al-Asyaj, "Ya Rasulullah, tidak ada yang paling berharga bagi seseorang itu melainkan daripada agamanya. Narekko engka mupalettukekki, maka apa yang engkau sampaikan ini kami akan sampaikan kepada orang-orang di belakang kami." Iyanaro naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, to macca iye. Ya. Bagus caranya, tersusun caranya berbicara, lalu kemudian pelan-pelan, ya, cara bertindak. Ini pelajaran bagi kita bahwa, ya, di antara kaum, ya, kita lihat orang-orang yang seperti ini, dan inilah orang-orang yang justru sangat baik untuk mewakili kita. Nawakkilekiki. Pada Tuhan Nabi sallallahu alaihi wasallam mendahulukan orang ini daripada yang lain tadi. Ya, iya lo maneng pada hadisna, ya, dari empat lima hadis yang dijelaskan ini itu, ya, hampir sama semua, hanya membedakan beberapa lafaz, ya, yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dari semua ini aga wedding diala aggurung, makkeda iyatu paddissengengnge dipoleiwi, didatangi. Ya. Pada engkaki maneng iwe tudang, marengkalinga, alhamdulillah, iwe riakkattai paddissengenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pole ri akorangnge, makkotopa naritu haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Al-ilmu yu'ta wa la ya'ti." Iyatu paddissengengnge dipoleipa, didatangi. Aja, jangan kita menunggu ilmu itu yang datang. Ilmu itu yang datang. Ya, jadi magi na pale ustaz e lo mappagguru, sisalawi. Ya. Jadi, yakko dakwah memang dilokkai. Yakko maddakwah. Ya, kalau kita berdakwah, iyaro dilokkai. Narekko mattuntuki paddissengeng, idi lokkai. Jaji siruntu'ni koe. Ya, engka to maddakwah, engka to mattuntu paddissengeng. Ya, walaupun sebenarnya pada magguru manekki. Kita semua adalah sama-sama belajar. Rengkalingaki lao ri agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu kemudian, dipadecengiwi bateta magguru, dena sembarang diaggurui. Ya. Jakkiamma nasaba ilmu ini banyak, mega rupa-rupanna. Kan tetapi, ya, pilihlah ilmu-ilmu yang inti. Aga iyaro? Akidah tauhid. Nasaba iyewe paddissengengnge mappannessa. Namo maga bateta massempajang, makkeda maloto linrota, makkadaro uttuta, narekko dena magello appassewwatta, Degaga guna-gunana iyatu sempajang. Tidak ada gunanya ibadah yang kita lakukan narekko mappaduaki lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sebagaimana ini langsung menanyakan perkara yang sangat penting. Dan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memberitahukan dengan ringkas. Lalu kemudian, diala to agguru makkeda, iyatu agamae narekko engkana pappebalinna marippe na diulleni pigau'i sikoniro. Jangan kemudian kita sangat mendetail dalam hal-hal yang apalagi de metto gaga dalele, de gaga dalele. Natiwini matu pusing, tengena tongeng iye, pippogani dipajokka iye pahangnge dan sebagainya. Ya, apa yang datang dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam atau dalam Al-Quran, weddinni dipigau, magangkani ero. Cukup sampai di situ. Ya, cukup sampai di situ. Makanya itu, itu lalenna agamata, yaitu pakkutanae engka nengka dipujiwi, engka nengka dicecce. Ya. Memang makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Ya, bertanyalah kalian kepada orang yang mengetahui jika kalian tidak mengetahui. Nekin makkeda tu Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Innama halaka man kana qablakum," yaitu panrasa-rasa ye passabariwi aga senna, hancur atau binasa orang-orang sebelum kalian adalah, ya, kasratu masailihim, mega ladde pakkutanana. Ya, wakhtilafihim, wakhtilafuhum ala anbiya'ihim. Lalu kemudian banyak menyelisihi para nabinya. Lo maneng naissengi makkeda, aju agaro kappala'na Nabi Nuh. Nasaba losi nisseng, losi nala tasebbe iyaro tasbih anunna. Makkeda aju koka, kayu koka, iyanaro nasappa. Karena dia mau, ya. Padahal iyaro tasbih koka itu murah itu di Mesir. Ya, nasaba ada sebagian teman-teman yang terus nadangkangi toi, ya, siruntu'ni. Ya, nagangkangi toi. Masempo nalliangi, masuli nabalukangi. Nasaba kenapa? Dia jual akidahnya. Ya, aga senna yang mahal itu historinya. Ya kan, ya, ti masuli ro kagero. Ceritana. Ya. Jadi itu napada ulawengnge, ulawengnge de dicerita, makkeda sikogerang. Nissenni mangke itu. Yakko engka batu-batu, de gaga na ciri-cerita, de gaga engkana. Ya, makkotoparo matu narekko engka tappi, ya, pusaka-pusaka, maka dipelennega makke. De gaga ceritana itu kurang berharga. Aga tiwi masuli ceritana. Ya. Makanya itu cerita dilemba, dilemba, silele, silele, dan sebagainya. Dan di situlah pintu masuknya syaitan. Makanya itu narekko engka di bolata agi-agi batu-batu ga atau benda-benda pusaka-pusaka, ya. Memang makkadaki idi adena upaki. Tapi kalau kita sudah meninggal, engkani matu sappu-sappu-sappu nureta, maka ditegi biasa ro anu nambo'mu. Wah, itu pakai itu. Anu namo ini, sudah masuk lagi. Sudah ada yang menjelaskan sejarahnya, historinya dan sebagainya, sudah. Gangkana napakaraja. Kan itu awal sebab pertamanya kesyirikan, makanya di kaumnya Nabi Nuh. Orang-orang yang saleh itu. Ya, Waddan, Suwa'an, Yagusa, wa Ya'uka, wa Nasra. Ya. Awalnya orang-orang saleh. Maka dimagi ko diagusi sengi yang kesenna patu-patunna. Nasaba iyaro narekko ditangngani, ite semangat siki sedding, yang dingerangi biasa magguruki. Ini kan orang-orang saleh ini. Nah, pada nabbui patu-patunna, napa naseng makkeda iya senna, iya senna, iya senna. Generasi awal nisseng maneng mo cerita ya. Ndak ada yang menyembah. Ya, nala anu mi supaya dia lihat, kemudian semangat untuk beribadah. Ah, hilang generasi ini yang missengengi ceritana, lalu kemudian lahir generasi-generasi yang tidak tahu menau tentang berhala-berhala, patung-patung. Angkanna mabisi ini setangnge, makkeda iyana tu biasa. Narekko napole wettu aga senna kemarau, nene-nenemu riolo, loni mangolo-ngolo koe. Angkanna dipanonno, dipaturu iyatu bosi. Ah, seperti itulah awal kesyirikan. Dan ini juga banyak terjadi. Banyak misalnya kuburan-kuburan di makkeda iga punna kuburu e. Ya. Sisenna lo dihancurkan, nappa engka dipannippi makkeda kuburu'na tu lato'mu ero. Ya. Lo nahancurkan, lo ke kemana, perecengi, parakai. Coba syaitan itu masuknya seperti ini, suka di politik aja itu, nappa engka, lalu kemudian dia membangun. Ya, hanya dari mimpi, modal dari mimpi saja. Karena rata-rata seperti itu. Dan kita lihat kesyirikan-kesyirikan itu biasa memang tu pole saliweng kampung. Ko idi aga senna di Sidekkeki, oke deh, desa meto, oke deh, kuburan biasa. Tapi ada orang-orang yang kemudian dipandu. Iyatonaro mancaji aga senna masussai di ugie nasaba nappa nala marippe e makkeda, ya, ola toni naseng lalemmu, ya tosi urapi e. Itu yang susah. Tapi Allah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kemudahan bagi kita, terutama lo ri tomatoatta, ya, menyampaikan tentang masalah-masalah yang berkaitan dengan akidah dan, ya, keyakinan. Masih banyak sekali, mega mopa. Hal-hal yang sangat inti di dalam agama ini, akan tetapi itu diremehkan. Nasaba dipattongengi, nasaba de matopa nengka nalettuki paddissengeng. Ya. Iyaro idi tomatoatta riolo kan, makkedaki masaga lomo masigi e. Aga senna, iyaro sammeng ero kadang berjalan sampai berapa kilo, depa gaga diruntu masigi. Iyapa nangkelinga aga senna bicaranna agamae narekko wettu Juma'i. Iyaro lagi narekko loi majjuma. Losi matu majjuma, upe'mo yakko tama ilaleng masigi. Tama si matu ilaleng masigi, makkeda, "Eh, gatti peseddi pakkatobbe," padahal matinroi. Tinroi. Ya. Nangkalinga si matu, de si napahang. Nah, ini yang terutama dulu. Dan dulu itu sicampurui. Sicampurui. Bicaranna agamae, pake-pakena oroanewe, sicampur maneng. Ya, yang penting kena aga senna BLK, ada se BLK. Ketungku baca-baca makkukkoe. Munrina BLK. Barakka la ilaha illallah, kun fayakun. Ya. Dena nulle mukir, baca-baca. Ah, BLK ya, ternyata barakka la ilaha illallah, kun fayakun. Ya. Hati-hati ke yakko engka baca-baca diruntu makkoro cappa'na ro, barakka la ilaha illallah, kun fayakun. Ya, nasaba itu kun fayakun de naweddikki dippoi ero kun fayakun. Adanna Puang Allah Ta'ala. Aga bettuanna ero kun fayakun? Kun, jadilah, maka jadilah. Ya, jadi kita ini tidak berhak untuk mengucapkan. Yang berhak untuk mengucapkan itu hanya Allah. Jadi, maka jadi. Tapi ini de, makkedaki jaji, dena jaji. Jadi pentingnya sekarang ini, alhamdulillah, ya, makkukkoe masigi, maripu ni masigi makkukkoe. Ya. Lalu kemudian tennemi makkeda Juma, engka to pengajian maghrib isya. Bahkan dalam satu masjid itu dia makkeda sicammi siminggu, ada yang dua sampai tiga kali. Engka to wenni-wenni. Lisu siki matu dalam keseharian kasi HP ta. Ya. Jadi, weddingngi jaji iyaro orang-orang terdahulu, alasanna makkeda, "Eh, Puang, de metto engka wangkalinga iyatu gagae." Makkeda sicampuru'i pake-pake sibawa bicara agamae, de metto gaga pannessai. Loki pakanessai makkeda de nisseng makkeda niga diakkutanai. Nasaba iyaro ceddi mito di kampongnge mappalettu iyaro lagi, pada alena mato mappalettu ri tujunna agamae, alena mato mappagguru baca-baca, arega napake-pake. Jaji de nisseng pasilengang. De gaga elektronik, de gaga televisi. Ya, de to gaga monro, monro mangkalinga. Jaji idi makkokkoe akkalitutuki. Nasaba kita berada di zaman yang mudah sekali kita menjangkau pengajian. Ya, katobba. Desi matu ya, weddisi diputar nasaba engka rekamanna. Ya, kemudian bisa kita lihat HP. Kajian-kajian. Ya. Jadi, ini sangat penting lori di maneng, pada-pada to diala guru lainna yewe hadis-hadis narampe, ya, akasenna yang dicantumkan oleh Imam Muslim bahwa kita upayakan sarekkuammengngi pada Diattampangi we agamata, mattampaki. Seandainya weddingngi makkeda diuki koro makkeda yang terhormat, duki palengka yaga titelna koro makkeda untuk datang ke masjid ini mendengarkan ceramah agama. Ya. Kita mengundang orang. Nah, ini cara mengundang ini tidak dijelaskan. Ya, yang penting tidak bertentangan dengan syariat. Mau pakai media sosial, mau pakai lokaki mengobbi, ya. Itu sepertinya itu lebih kuat ya kalau di kampung. Ya, kita panggil orang. Sarekkuammengngi pada engka takkappo di masigi maringkalinga. Yakko engkani di masigi, insyaallah malomo itu. Yaku narekko depa nengkani ta masigi, no, selesai. Ya, tapi hidayah itu milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik. Insyaallah kasi kisambungiwi pada bab ad-dalil ala sihhati islami. Ad-du'a ila syahadataini wa syara'i Islam. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Kitab Al-Adhkar wal Adab. Ad-du'a qabla salam. Doa sebelum salam. Ya, pura madioloni dirampe tentang tasyahud. Yaitu narekko mattasyahud, ya, yakko di bahasa Arab mattahiyaki, kaduan rupa yaitu tahiyya. Tahiyya pertama dengan tahiyat kedua. Yakko tahiyat pertama itu duduknya adalah iftirash. Ditudangiwi aje abio. Ya. Apa dipatettong aje atauwe. Itu iftirash. Ya, kesenna diallanggang itu. Kata firash itu artinya dijadikan, kesenna, alas. Diallanggangi aje abio. Itu iftirash. At-tawarruk itu tahiyat yang kedua. Itu nasisalangi itu panritata ri tujunna yewe tudangnge ri lalenna sempajang. Mazhab Imam Malik dengan mazhab Imam Abu Hanifah, iyaro ceddi manemmi modele tudanna. Ya. Dewi ngerangi makkeda tegai. Nekia masing-masing ini ada yang sininna sempajangnge iftirash semua. Mau tahiyat pertama, tahiyat kedua, iftirash semua. Yang satu lagi tawarruk semua. Tawarruk semua. Yang sama ini adalah mazhab Imam Asy-Syafi'i dengan Imam Ahmad. Makkeda, kalau tahiyat pertama iftirash, ditudangi aje abio. Kalau rakaat kedua yaitu tawarruk. Temonro sisala Syafi'i dengan Hambali dalam hal ini, iyaro narekko yetu sempajangnge duang rakammi bawang. Koniro monro sisala. Ya, ada yang mengatakan, ya, kalau dua rakaat berarti daccueriwi, aga senna tahiyat pertama. Kato makkeda de, itu direke paccappurengngi. Ya, jaji pikkoga tudatta narekko tahiyat terakhir. Jadi koiro monro sisalana panritata ri tujunna yewe masai. Tapi iyaro narampe panrita makkeda al-amru fihi wasi'. Bettuanna maluangngi assisalangenna panritata ri tujunna yewe masalae, napada malessi maneng dallilena, jaji de, aja'na to makkeda iya mi tongeng, ya. Apalagi dalam hal salat ini memang mesti makkalitutuki nasaba iyaro Nabitta demi naciceng massempajang. Insyaallah disambung purba. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Disambussi pemeng gurutta ri kitta Al-Azkar wal Adab. Jaji, iyaro denre nassisalangiwi panritata. Kada al-amru fihi wasi'. Jadi, luas perbedaan pendapat di dalam hal tersebut. Ad-du'a'u qabla salam, doa sebelum salam. Jadi, ya, tasyahud, syahadat ki, kemudian ada sama salawat ki, lalu kemudian, ya, doa. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Idza tasyahhada ahadukum," narekko purani masyahada, "falyasta'idz billahi min arba'in." Mello allinrungekki lao ri Puang Allah Ta'ala pole ri eppa, ya, perkara. Makkeda, "Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam." Eh, Puang. Ya Allah, lindungilah saya. dari siksaan neraka jahannam. Memang dilotong di dalam salat itu. Jadi, akko kalimaki massempajang, salat fardu, kalima toki marello doa lao ri Puang Allah Ta'ala. Yakkiammeng metoki dipattama ri lalenna neraka, nekke de nengka dillo lao ri Puang Allah Ta'ala, makkeda, "E Puang, aja lalo tapattama ke lalenna neraka." Ya. Jadi memang kita meminta kepada Allah. Wa min adzabil qabri, dan dari siksa kubur. Ya, dan dari siksa kubur. Juga dari ini doa, tapi kalau kita berdoa tentu juga harus dihindari sebab-sebabnya. Ya. Jadi, yaitu narekko maccani tauwe marillo doa, ya, itu adalah awal hidayah bagi dirinya dan perhatian terhadap agama. Nekia narekko engka mopa tau depa naissengi marillo doa, berarti itu kesadarannya di dalam beragama masih jauh, mabela mopa tu. Nasaba iyana iyewe parillo doangnge kaminang malomo dipigau ri sesena agamata. Dena makkeda engkapa onronna, purapi majjenne yarega na de, ya, ada waktu, engkaga waktu, dega. Walaupun misalnya secara umum ada memang dalil-dalil waktu, tempat, dan habis, dalam keadaan bersih, tapi secara umum bahwa doa ini mudah. Wa min adzabil qabr, wa min fitnatil mahya wal mamat, dan dari fitnah kehidupan dan kematian. Fitnah kehidupan, ya, ujian kehidupan. Ujian kehidupan. Banyak warang-parang, jabatan, kedudukan, ya, adissengeng, makkoto, ya. Kemudian adisi-disingeng malessiki. Kemudian aga senna, ya, jabatan, kedudukan, kemudian kecerdasan dan sebagainya. Ini adalah fitnah kehidupan. Wal mamat, dan kematian. Ya, fitnah kematian termasuk, ya, aga senna hal-hal yang nanti akan ditanyakan nanti setelah kita meninggal di akhir. Wa min syarri fitnatil masihid dajjal, dan dari keburukan fitnah ad-dajjal. Jadi kita berlindung dari empat hal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam yata'awwadhu duburas salati. Yata'awwadh, memohon perlindungan setiap, ya, akhir salat. Makkeda, "Allahumma inni a'udzubika minal jubni." Ya Allah, saya berlindung kepadamu dari al-jubn. Al-jubn ya cau-caureng. Ya. Penakut. Ya, kita berlindung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dari sifat pengecut. "Wa a'udzubika an uradda ila ardhalil umur." Dan saya berlindung kepadamu, ya Allah, dari apa? Dikembalikan kepada umur yang hina. Ada umur yang hina, yaitu rupa tauwe, ya, apa namanya, umur 40 tahun itu puncaknya. Pura matu iro noni, turun. Ya. Maka kita berlindung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dari umur-umur yang sudah bukan umur produktif dalam beramal, ya, dalam beraktivitas, ya. Atau yang dimaksud di sini secara maknawi bahwa orang-orang yang kemudian dahulu sibuk dengan kebaikan, lalu kemudian setelah itu sibuk dengan hal-hal yang tidak bermanfaat. Maka dia dikembalikan kepada umur yang tidak baik, umur yang hina yang menjadikan dia hina. Atau yang dimaksud juga di sini, iyanaritu, ya, aga senna, maulu. Ya, itu tu magello yakko malampe ladde umuru e. Angkanna matu, ya, ditiwi madosa anak-anakta aga nasaba iyaro. Ya, meloki najampangi. Jaji, yakko melo duakki ajanna makkeda malampe ladde umuruta. Masessaki matu, nasussa to matu wija-wijatta. Jaji, sikira-kira, e Puang, kira-kira, ya, makessinni amalakku, ya, nacappuri tona deceng, ya, talana, Puang. Ya. Jadi jangan juga minta umur yang panjang, tapi de nabbarakka. Wa a'udzubika min fitnatid dunya, dan saya berlindung kepadamu dari fitnah dunia. Wa a'udzubika min adzabil qabri. Jadi iyewe ya perlindungan, apa namanya, permohonan perlindungan Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Allah. Matellunna kana Nabi, iyaro Nabitta yaqulu baina tasyahhudi wat taslim, antara tasyahud dan taslim Nabi membaca ini. Allahummaghfirli, ya Allah ampunilah aku, ma qaddamtu wa ma akhartu. Pokoknya ma qaddamtu wa ma akhartu, dari A sampai Z. Sininna dosa-dosa. Yang manenna. Wa ma asrartu wa ma a'lantu, apa yang saya sembunyikan dan apa yang saya nampakkan. Wa ma asraftu, dan apa yang saya berlebih-lebihan. Wa ma a'lantu, wa ma asraftu, dan apa yang saya berlebih-lebihan. Wa ma anta a'lamu bihi minni, dan apa yang hanya Engkau lebih mengetahuinya daripada diriku, ya Allah. Antal muqaddim wa antal muakhiru, la ilaha illa anta. Jadi, kita berdoa kepada Allah dengan doa ini, intinya doa pengampunan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, naddampengengngi sininna atassalatta. Pokokna maittaiga yarega na baru-baru dipigau, kecil ataupun besar, kita meminta agar Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni semuanya. Nasaba iyatu narekko engka dosa de naddampengi Puang Allah Ta'ala, paccalla iyatu. Pasti paccalla. Ya, makanya itu diajarkan memang di dalam beberapa doa itu, bahkan disebutkan jillahu, diqqahu wa jillahu, yang paling kecil dan yang paling besar. Jadi deki wedding tu makkeda, "Eh Puang, taddampengakka narekko meloki." Ya. De, addampengeng maneng sininna dosa-dosaku. Ya, jadi seperti itu. Jadi kalau kita sudah berdoa seperti ini, maka kemudian kita mabbere sellenni. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Itu adalah riwayat yang paling sahih. Ya. Adapun yang engka wabarakatunna, wabarakatuh, iyaro de gaga nengka seddimo riwayat de nassisalangi panritata. Itu wabarakatuh. Baik wabarakatuh mana, maka assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini hadisnya. Lemah. Atau makkeda assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, atau dan assalamualaikum warahmatullahi. Ya, itu juga lemah. Jadi yang paling sahih riwayatnya itu assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Ya, iyaro do limata, perhatikangngi radde i uttuta, aja na tepalingeng-lingeng. So, assalamualaikum warahmatullah. Ya, natimpa i suruga. Assalamualaikum warahmatullah, natutu i neraka. Yang keto napakkoi maneng. Ini semua degaga pole ri haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ya winru-winru ta maneng yaro. Aja'na. Yakko madecengi sempajatta, insya Allah natimpakaki pintu surugana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, natutui pintu nerakana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya manero ipumenasa, insya Allah. Insya Allah, magangkani. Alhamdulillah, mamuare pada engka siki naure Puang Allah Ta'ala umur malampe, mabbarakka, majappa, atau pada engka siki naure pe metteppe, engka siki aga senna maddeppu-deppungeng ri onrong yewe, mamuare napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, rengkalinga lo ri aya'na makkotopa ro hadis Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nawedding papole pa aga senna amala madeceng, tennia engka gareng, yarega appangewangeng tennia, nekia amala. Nadipumenasa matu pole ri amala iye, runtuki appala ri esso ri munrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.